Ineno we, ka wumito kwanyo tic pa luwodiwu, bed ki jami weng, bed ki waraga, bed ki leb munu mo me konyo kor waragani-ni, jami weng ibed kwede kero me tic ento man ipe ki jami weng ento imito leyo tic pa lawoti. Ee ladit myero pe ngeyo tic ket an aye kong abed in case of store ibed in case of store ni ket an aye abed in case of store wek inen jami mo ma oburweny pe jal wek gin kilwongo ni in charge of store kiwaco kumeno pe in case of store. Ka imito bedo in case of store ci dong ni ci dong ni dong in dong imito mayo tic pa lawoti ee leb munu bene peke karatac bene peke walwok amwoni bene peke. Ipeyo ki gin mo keken ento imito bedo in case of store pien ngat moni pe ngeyo gwoko store in aye iromo bedo in case of store pwony leb munu kong ba ka dong ibimar ki tic pa luwoti wiwu pe owil cito subscribe i Acholi Extinct Culture TV.